tanpa terkecuali, jangankan di Aceh nyoe, seluruh Aceh, seluruh Aceh bakal lôn tuan peugöt keubahgiaan keupada droe-droeneuh mandum. Maka lôn tuan bithèe lom keupada droeneuh adék-adék ulôn tuan nyang mantong neujak sikula. Apabila neupiléh lôn jeuet keu peujabat, adak sikula hana payah jak lé. Cit kampéng laju lôn ruwah, lam drom meunan lôn ruwah péng, lôn jok keu droeneuh adék-adék, hana peureulèe neujak sikula lé. Maka di Alah, ayah, rupa jih keunoe neujak. Mak kok hék seutôt droeneuh di rumoh hana neuteupeue. Habéh yue kaso ka seutôt droeneuh hana neuteupeue. Neuk, neuk, kajak keudéh ilèe, kajak keudéh ilèe. Nyoe péng nyoe nyang lôn mita nyoe demi keu droe keuh neuk, demi keubahgiaan droe keuh, bèk kapeukaru ayah. Ayah teungoh keureuja neuk, demi droe keuh. Beuna neuteupeue yah, di rumoh sapeue tan lé hana neuteupeue, capli tan, sira tan, asam tan, kunyét tan. Kapreh ilèe, kapreh ilèe. Hai yah, Kak Fatimah hai pat ka geupreh i rumoh lhèe uroe janji uroe nyoe geujak péng ngon 20 manyam méuh hai pat uroe nyoe geutunggèe na teupeu. Listrik bunoe beungoh ka ikoh, adék lhèe uroe ka hana péng jajan jak sikula. Tadoh na jak kampanye inoe, gohlom teuntèe droeneuh meunang ayah, nyoe ureueng dum inoe keunan jak coblos droeneuh hana. Maka jih Mila, ka meulakèe doa bak Tuhan, beu ayah beu, beuteujoblos kali nyoe, ayah beu ék beuna ayah kali nyoe. Karena ayah ingin that untuk na duek ayah inan. Maka jih, lôn peugah bèk sia-sia bak droeneuh. Assalamualaikum, umi-umi, teungku-teungku, neudeungoe haba lôn tuan beuh. Memang nyan ayah lôn, kan, ayah lôn. Tapi bèk sagai-sagai neupiléh ayah lôn. Karena meunyoe neupiléh gobnyan mandum rugoe, janji sagai hana patéh janji. Peugah nyoe, peugah jéh, hana kon mandum, kon mandum. Nyan hai, i rumoh sapeue tan, meubreuh hana geubloe, jak ék caleg keunoe, kampanye nyoe, kampanye jéh, hai. Jadi meunyoe neupiléh ayah lôn, lôn kugrok lam moto hana patéh, nyoe beutôi-beutôi kupeugah, hai kupike lé ayah dum ho jak kampanye. Nyoe lôn peugah bak droeneuh warga-warga nyang na hinoe, hana peue neujak deungoe saat nyoe haba si Mela. Ijih cit hana galak ai. Ayah ijeuet keu ureueng rayeuk, ayah ibeujeuet keu peujabat, ayah ibeujeuet keu ureueng seunang, memang hana galak si Mela nyan. Maka droeneuh bèk neujak deungoe haba jih. Nyang peunteng kali nyoe neupiléh si Galong. Udeb Cik Nasrul! Nyoe cit udeb. Memang geutanyoe mantong udeb, kiban han udeb. Jadi nyang udeb-udeb, nyang maté-maté. Jadi ceurita jih udeb-udeb maté. Sekian wassalam. Lôn ucapkan dengan salam ahlul surga, dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.